Il est heureux, hein, là? Oh oui. Un autre pipi. Ah, cool. Extraordinaire. Mais ça sent bon, là. Ah, pas de bon sens. Ah, il est good. Qu'as-tu? Léo, viens. Viens, bébé. Viens, c'est pas là qu'on va. On va là-bas. Oh, regarde ça, toi. Wow. Wow. Magnifique. Magnifique. Hein? Ah, qu'est-ce qu'il y avait ici? Ah, on ne sait pas, hein? C'est sûr que c'est pas les Indiens qui ont fait ça, certains, hein? Extraordinaire. Ah, je la vois là. Ah, je la vois là. Ah, et là, c'est plus bas que je pensais. OK. T'es où, mon Léo? Hein? Vas-y. Va te promener. Yay! Cool! Petit chien heureux. Hein? Ah oui, ah oui. T'es dans ton élément, là, hein? Ouais. Ah, cet hiver, là, ça va être le free for all là-dedans. Hein, mon amour? Un autre pipi, hein? Ah oui, on court, on court, on court, on court, on court. Oui. Et voilà. Ça, c'est ce qu'on appelle des marches de santé. Ça commence à être frais, là. L'air est bonne, là, vivifiante. Ça fait du bien, ça réveille. Ça met de la vie dans ma vie. Oui. Regarde encore un autre terrain ici. Je pense qu'on va y aller. Oui.